zirtir som le panite zinga po lali suwa Krista nai ber tu nia mi tena an soithin peter khan lali suwa Krista ain chung chuan uipui chunga khan ke inakal ve maya nima sila peter khan lali suwa Krista nilo thildang an enche khan tuipuya chona pildon tamaya amairo chu van nei thlak takin peter hi tuipuya pil lo hlo mai engwange kan ti chuan abula lali suwa Krista a omalom peter khan tuipuya apil don ani ti hriat vele khan amma chakna rin tur nei lo ti hria lali suwa Krista amamo sia hre chuaka ti chuan tuipuya apil bo ma ngei chuan lali suwa Krista chu akauta a ti chuan abula om lali suwa Krista chuan alo tran pui varani mitam tak chuan thlem na te an toka lali suwa tran puina dil na chang an hrengai lova lali suwa Krista ko na chang an hrengai lova an pil bo thin mitam tak chuan torna an ma chona lali suwa Krista ko na chang hrilova an pil bo moi thin tuya kan luta kan ngong thing kan pil to chuan kan la tong theya nima sila kan ka apil thlen to chuan kan tong thei to lo ni mu thei mai la kan tong thei to lova kan thian te min pui turin kan au thei to lo chu tiang che chuan har sat na hian min chim thuk tel tela them na te hian min chim thuk tel tela kala tong thei kala dang lam lo kala pa ngai pathian thu kala hria mi nan ti chung hian an mamo berlal pa tan puina an au theina achiat thlengin ngai thatakin an ammai thin zanina hian thian du tak themna itokem lali suwa Krista au na chang hriang che torna ima chon mekem lali suwa Krista au na chang hriang che mitam tak chu an ngai thatle tuk wangin an lo tlai man to thina lali suwa Krista au thei to lo anma ni du thu po pathian minglam thei to lo khopa sualina athunun thengin hreom takin ringnun an mangthin chuwang chuanin atlai ma a lali suwa Krista kan au watangai ibula lali suwa Krista choma nangma tan pui tur chena hnai renga veteran achak lo zia ahriang khan nang poini chak lo zia hriala pathian tel lo chan eng ma ini lo zia hriala nangma tan pui tur hnai reng lali suwa Krista chu awang che lali suwa Kristan amangai cha chandam adu cha ven him adu cha ibula a omrengani